Azul, ṣbaḥ lxir merra fell-awen, ɣer tedwilt n tcerɛit si tura almi 12. Farid, ad k-id-nini ruḥ di lehna. Ad d-tuɣaleḍ gar-aneɣ d nnefṣ n ssaɛa deg uzwel n uɣmis wis sin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ad d-yilin ɣef 12 swaswa. Ccix Burbiya, ad k-id-nini ɛeslama-inek. Anṣuf yes-k ɣer tedwilt tacerɛit i wass-agi, yawm lwuquf di Ɛarafa. Ad k-iɛuzz Rebbi, ncallah. Ɛeslama-inek, Ccix, ad d-nmeslay ciṭuḥ ɣef wass-agi, ass-agi n tsewwiqt. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Neṣṣaḥ a Saɛid, ass-agi, yeɛni, d ass, yeɛni, yeɣlayen aṭas ar Rebbi subḥanu, d ass yesɛan azal ameqqran, d ass umi neqqar Ɛarafa. Ɛarafa-agi d ass Rebbi yextar-it, u ṣṣudaf, neɣ d lmektub, amek i qqaren, asmi Rebbi subḥanu iṣubb-d l'aya i neẓra yextem s-yes Rebbi subḥanu الأحكام الشرعية. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Asmi d-iṣubb l'aya-agi, yenna-yas yiwen n uday i Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, yenna-yas: "Ṣubb-d yiwet n l'aya fell-awen kunwi, ukan nekni ɣef iwdayen, lyahud i d-iṣubb, ɣef acu d-iṣubb?" Yenna-yas: "لاتخذنا ذلك اليوم عيدا." Ad nerr ass-nni d lɛid. D lɛid. Yenna-yas Sidna Ɛumar: "Acu-t l'aya-agi?" Yenna-yas: "Tagi d l'aya-agi d-ɣriɣ tura, ass-agi kemmleɣ-awen ddin, yettwakemmel ddin." Nniɛma tameqqrant tṣubb-d di Lqur'an, d awal n Rebbi subḥanu. Yenna-yas: "Wass-agi rḍiɣ-awen, yeɛni aql-i rḍiɣ fell-awen ma yella tettebɛem abrid-agi n Rebbi subḥanu." Yenna-yas Sidna Ɛumar: "والله إني لا أعلم متى نزلت وفي أي مكان نزلت." Yenna-yas: "Yeggul ar ẓriɣ anda." Yenna-yas: "لقد أنزلها الله فوق جبل عرفة يوم عرفة." Ass n Ɛarafa, ɣef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i yellan ibedd, ay yettweṣṣi lwaṣaya tineggura ṣṣuḥaba. Wagi d azal annect-ilat. Yenna-yas d lɛid ameqqran i s-yenna wagi. Ɛarafa, Rebbi subḥanu ad isemmeḥ akk ddnub i yexdem amdan aseggas iɛeddan, aseggas ad d-yasen. Wagi ma tuẓameḍ. Ma tuẓameḍ. بارك الله فيك a Saɛid. Win ad t-yuẓamen, Rebbi subḥanu ad s-isemmeḥ aseggas iɛeddan, aseggas ad d-ilḥun. Yeɣleb yawm Ɛacura. Yawm Ɛacura, Rebbi subḥanu icudd-it akked Sidna Musa. Ɣef annect-agi aseggas iɛeddan. Walakin Ɛarafa icudd-it ar nnbi ucbiḥ. Madam nnbi ucbiḥ yextar-it Rebbi subḥanu, yifen imdanen merra, yerna-yas aseggas nniḍen, aseggas ad d-ilḥun. Wigini, wid yellan dagi kan i izemren ad ẓuren. Widak yellan Ɛarafa-agi, lḥeǧǧaǧ ur ttuẓumen ara ass-a. Walakin ukan ad nefhem a Saɛid, Ɛarafa, wid ur ttuẓumen ara, widak yellan dinna, xaṭer lajer sɛan annect-ilat. Xaṭer حج مبرور ليس له الجزاء إلا الجنة. Ma yella d widak-nni yellan da, ur ḥuǧǧen ara, ad ten-ncarek di lajer. Ula d nekkni nesɛa dduɛa-agi. Dduɛa-agi, yakk win yellan, ula mi win yuẓamen ara. Win yuẓamen atan yesɛa, yeɛni, lɣufran n ddnub. Walakin dduɛa, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم deg yiwen n lḥadit: "خير الدعاء دعاء عرفة." Dduɛa akk, yeɛni, iqerben ar Rebbi, dduɛa i d-istajab Rebbi subḥanu, ma tedɛuḍ ass am ass-agi, d yawm Ɛarafa. Ur d-kemmleɣ ara awal n zgelli, ruḥ ad d-iniɣ شاءت الصدف أن asmi d-inzel Rebbi l'aya-agi d-nniɣ akka i Ɛarafa, ila yawm lǧumuɛa i yella. Ama d-iniɣ, ma ur d-neqqar akk yesɛa aẓar, yeɛni, lmuhim, yeɛni, lmektub n Rebbi, ula ass-agi yeɣli-d yawm lǧumuɛa. وخير الأيام, ulac ass yifen lǧumuɛa di lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. وخير الأيام يوم عرفة. Ṣafi, iddukel yawm lǧumuɛa, yerna iddukel yawm Ɛarafa. Ass-agi, inselmen qqaren-d ilaq yiwen ad iprofiti, ad idɛu beɛd lǧumuɛa, uqbel, beɛd ḍuhr, gar ṭuhur lɛaṣer, beɛd ṣalat lɛaṣer, u ad idɛu ma yella yuẓam uqbel ad yeɣli yiṭij, ma yella surtout yerna yuẓam. Ass-agi yiwen ilaq ad t-yerken di dduɛa, u Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-d: "من ملك", di lḥadit nniḍen, "من ملك لسانه وسمعه وبصره غفر له من ذنوبه. Win ay yeṭṭfen iman-is, ur yessexṣar ara, ur ixeddem ara ayen n dir, ur yettwali ara ayen n dir, ass-a Ṛebbi ad s-isemmeḥ akk ddnub. Ncallah, tanemmirt-inek a ccix, ad d-smektiɣ wigad i ɣ-d-isellen s sin wuṭṭun n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, walakin ssit-d axir 44, d wagin i yeɛni i ileḥḥun yal ass neɣ yal taɛḍi. Nenna-d ṣṣiyam, ccix, deg wass yecban ass-agi yesɛa bab-is azal meqqren, neɣ imi ad s-iɣfer Ṛebbi, ama d aseggas i iɛeddan, ayen yexdem deg-s n ddnub, ama d aseggas i d-iteddun, yeɛni sin iseggasen. Sin iseggasen, naɛam. Uqbel kan ad nkemmel daɣen kit ɣef lɛid l-Aḍḥa, neɣ akked d lɛibra win ay yezzun akked d acu d lɛibra gar-asen, ad d-neṭṭef yiwen usteqsi. Alo? Alo, lxir fell-awen. Axir lɛafya, ɛeslama. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix Karim, ma ulac aɣilif. Anɛam. Amezwaru la steqsaɣ seg ay ttuẓumen ass-agi, ma ass-agi ad tuẓumeḍ, qqaren azekka ilaq ad tkemmleḍ alma d 12. Qqaren-d, acu d-qqaren? Belli azekka ad tkemmleḍ alma d 12 bac ad tfeṭreḍ. Ẓriɣ ara ma yella waya neɣ yella ara. Sin lǧiran ma ttcerken axerfi, nekk nniɣ-asen ur ilaq ara, ur yeǧǧuz ara d lɛib, ma d-qqar normal. Ẓriɣ ad sen-d-iniɣ bac ad fehmen. Tis tlata, sɛiɣ tamɣart, teqqar-iyi-d ur ssirid ara deg wass n lɛid, ur ssirid ara, ur xeddem ara aman n ṣṣabun, ur dewwic ara i warraw-im, ur nekkni d lḥara taqdimt, ṣafi, aman akka lḥara deg wass n lɛid akk. Ẓriɣ ad d-hedṛen tani. Wis ṛebɛa d aneggaru. Ad taxeyyaḍt. Xeyyaḍeɣ i snat tulawin, umbeɛd ɛerqeɣ xedmeɣ-d azagga n zagzag n xaḍayet, snat ara, ur cfiɣ ara snat ara. Ɛawed kan asteqsi-agi wis ṛebɛa, weltma, ma ulac uɣilif. Tenniḍ-d kemm d taxeggaḍt? Xeyyaḍeɣ deg ttan ar snat tulawin, ur tent-xeyyaḍeɣ. Mbeɛd zagzag, aṭas ay zagzag, ddmeɣ-d yiwet, mbeɛd bac ad tt-rreɣ, ttuɣ, xedmeɣ ddmeɣ akka, ffɣeɣ-d sin ibakiyen, yiwen rriɣ-t i yiwen, yiwen i yiwen. Ma la xelṭeɣ akkagi normal. Wagi s yisqim-inu, nekni lɛid tasaɛit, ncallah, i lmumnin d amalal, ad d-yaɛu lehna. Tanemmirt-inem, ula d kemmini lɛid tamerbuḥt, ruḥ ula d kemmini di lehna. Asteqsi n weltma-tneɣ, ahat neɣ ad nkemmel qbel f lɛid l-Aḍḥa, f uzekka, f lɛid uzekka. Anɛam, lɛid atan yettas-d après Ɛarafa, lɛid l-Aḍḥa, lɛid tameqqrant, tagi d ssunna n Sidna Ibrahim Lxalil. Ssunna-agi, yenna-yas Nnbi ucbiḥ, هذه سنة أبيكم إبراهيم, asmi yefda Sidna Ibrahim s mmi-s, asmi Ṛebbi ijerreb-it, asmi yebɣa ad iwali liman-ines, ad yaɣ awal n Ṛebbi neɣ ala, iwala belli yenǧeḥ di, yeɛni libtila-agi, Ṛebbi yenna-yas بلاء عظيم, ad tefdiḍ, ad tefkeḍ mmi-k akka kan, d asfel, yeɛni, ha? Ṛebbi subḥanu, mbeɛd yenna-d, yeɛni, nefka-yas-d ذبح عظيم, yefka-yas-d axerfi, waṭas imusnawen i d-iqqaren yewwi-t-id Ṛebbi si lǧennet, i wakken ad s-yini, tneǧḥeḍ di limtiḥan, tura tagi teqqim d ssunna, d lɛibra n lfida. Lfida, lmeɛna-ines, ad tefkeḍ i Ṛebbi sebḥanu cwiya ayen i tesɛiḍ, tagi d lɛibada. Yiwen ma d-yaɣ axerfi, mačči d aksum, axaṭer aksum tzemreḍ ad d-taɣeḍ aksum, walakin l'uḍḥiya d lḥaǧa nniḍen, d lɛibra, lmeɛna-ines, tebɛa abrid n lanbiya, abrid n Nnbi ucbiḥ, abrid n Sidna Ibrahim Lxalil i yefdan mmi-s, yefda mmi-s. Nekni ma nfeddu, yeɛni ad nefk lḥaǧa akka, afud n Ṛebbi sebḥanu, d ccukr, d ccukr, neckeṛ Ṛebbi sebḥanu s wayen i ɣ-d-ifka. Ma yella cu d idrimen akka, ula qra ɣaḍen, win izemren, ṭebɛen, win izemren, lmustaṭiɛ, win izemren, win yesɛan tazmert. Ma ur yezmir ara, Ṛebbi ur t-ikellef ara i wakken ad d-iḥyu ssunna-agi, u muttafqen imusnawen belli d ssunna lmuakkada. Ssunna lmuakkada. Ur tebbiḍ ara ar lwaǧeb, ar lferḍ, walakin attan d ddaw n lferḍ. Win izemren, ilaq ad tt-ixdem. U tenniḍ-d, xuya Saɛid, d acu, yeɛni, yesɛa lɛibra, acu lḥikma, acu lfeḍl yesɛa. Nnbi ucbiḥ yella yeqqar-as i Faṭima, yeqqar-as: "Ya Faṭima, arwaḥ ad tcehdeḍ." Ini-as: "Tagi d l'uḍḥiya-nni-inem." Ini-as: "Ya Faṭima, kul cceɛr, yiwen cceɛr, yeɛni, Ṛebbi isemmeḥ ddnub." Cceɛr-nni yella, yeɛni, i d-yettawi s ixef n lɛid-agi. Ini-as: "Ula d ṣṣuf-ines, cwiya akka d takurt n ṣṣuf, ad k-iɣfer Ṛebbi ddnub-ines." Ini-as: "Ula d idammen-nni, taquddert, yiwet tquddert tamezwarut, ma teɣli," ini-as: "فإنها تغفر الذنوب." Ṛebbi sebḥanu ad isemmeḥ ddnub i umdan. Ɣef annect-agi tani d lḥikma, d lfayda. Tani yiwen nnbi ucbiḥ iqqar-d, yelha yiwen, yenna-yasen: كلوا وادخروا وتصدقوا. Yelha yiwen, yeɛni, ad yečč s-yes, ad yessefreḥ awacul-ines, tawacult-is, ad iṣeddeq s-yes ar kra n lfuqara, kra n imeɣban ur yeččan ara, yelha. U yelha tani ma yella yejmeɛ cwiya i tɛacurt, amek i nxeddem nekni di, yeɛni di leɛraf-nneɣ, di tradition-nneɣ. Ad neṭṭef siwel nniḍen. Allo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Ṣaḥit. Ɛeslama-inem. Axir. Axir lɛafya, ɛeslama. A ccix. Anɛam. Nɛam, ak lxir. Ttuẓumeɣ ussan-agi-nni, mais j'ai mauvaise habitude, setteɣ icaren-inu. Acu-tt, oui, ad nens, acu-tt la mauvaise habitude-agi tesɛiḍ? Setteɣ icaren-inu, je ronge mes ongles. Après, ay am ufiɣ-d iman-iw akken uẓameɣ, ay am mmektaɣ-d akka, des fois sseblaɛeɣ-ten akka-gini. Après, ur ẓriɣ ara ma yerẓi Remḍan-nni neɣ xaṭi. Yerbeḥ a weltma. Acu s-tettiniḍ? D wagi kan? La deuxième question, yemma, mi ara nestenǧay akkagi bac ad neẓẓal, ad d-teqqar ur ilaq ara ad, amek i qqaren, ad tesfeḍ udem-inek, akk iqejjiren, akk ur ilaq ara ad ten-teṭṭfeḍ akken i waman, teqqar-d, qqaren-iyi-d lḥasanat, kul timiqwa deg-s lḥasana, neɣ amek i d-qqaren. Est-ce que c'est vrai? Yerbeḥ a weltma, tura ad tesleḍ i lǧewwab. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas, i lɛid tamerbuḥt, ncallah. Ncallah. Ǧǧiɣ-awen lehna. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ruḥ di tayeḍ. Ccix, nebda-d, yeɛni, ad njaweb ɣef yisteqsiyen-agi n snat yessetma-tneɣ. Tamezwarut, tenna-d, asteqsi-ines amezwaru. Tenna-yak ṣṣawm Ɛarafa, win ay yuẓamen, yeɛni, am ass-agi, win ay yuẓamen, tenna-yak ilaq ara ad ifḍer alammi d azekka ɣef 12, ma d ṣṣeḥ neɣ ala? Nekni amek i neẓra, ṣṣiyam-nneɣ nekni irkelli acu nuẓam, iḥeddit-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma, yeɛni, si tfejrit alamma yeɣli yiṭij, ama d Remḍan, ama d letnin, ama d Ɛarafa, ama d taɛacurt, ama yurk ṣṣawm-nneɣ nekni, i wakken Ṛebbi ad iqbel, si lefjer ama lmeɣreb. Si lefjer ama lmeɣreb. Ayen akk ad d-yini lɛebd ur yelli ara di tcerɛit. Si tfejrit arama d lɣurub, arama yeɣli yiṭij. Akka i yella ula di Lqur'an Lkarim. Ula di Lqur'an Lkarim, أحل لكم الصيام الرفث إلى نسائكم، إلى آخر الآية, iḥedded Ṛebbi subḥanu belli Remḍan neɣ tuẓumin, en général, belli d ass kan. Ma yella iwaṣel yiwen, ixalef ccṛeɛ. Win ay yuẓamen di lefjer ma d lmeɣreb, ilaq ad yerẓ qbel Remḍan, ad yerẓ, ad yečč ula ma yella yeswa cwiya akka, ma yebɣa ad ikemmel, ad ikemmel, ilaq ad t-yerẓ ɣef lmeɣreb. Ur yettɣimi ara ma d azekka-yin daɣen n 12. Rubbama weltma-tneɣ tefhem ass lɛid yettɣimi yiwen ama d 12, tagi d lḥaǧa nniḍen tagi. Anna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg wass n lɛid iḥemmel, u yeɛni ma d-ikker akken ad iẓẓal lefjer, mbeɛd ad iẓẓal lɛid, mbeɛd ad yuɣal s axxam, ad yečč s l'uḍḥiya-ines. Tagi d ssunna, tagi tella arama yezla, walakin tagi ur tesɛi ara lɛalaqa uged tuẓumin, xaṭer ur tuẓam ara deg wass n lɛid, d leḥram ad tuẓameḍ. Ilaq ara ad tuẓameḍ. Ilaq ad tuẓameḍ, walakin ttɣim akken arama, balak wagi ixelḍen yid-s, arama, balak ixleḍ yid-s yar, yeɛni lmeɛna-agi, uged. Tenna-d diɣen akit tmeslay-d ɣef ccaruka, twalaḍ tura, a ccix, aṭas i d-yettceriken akkagi, ama d azger neɣ kra ahat lǧiran akka ur zmiren ara ad d-aɣen sin yid-sen neɣ d acu, ad d-aɣen yiwen ikerri. Tenna-d ma d agella iḥel neɣ ilaq neɣ ur ilaq ara. Tura, l'uḍḥiya tesɛa ccuruṭ-ines di ddin. L'uḍḥiya, c'est-à-dire s wacu ara nḍeḥḥi, tesɛa. Awalen, ccerṭ amezwaru, ilaq ad yili min al-anɛam. U l'anɛam-agi, lmeɛna-ines, ilaq ad yili ima d lmal ameqqran, ameqqran abeqri, ima ad yili s lɣanam, mu neqqar, yeɛni, lmal amecṭuḥ, d ixef, neɣ d axerfi, neɣ ad yili min al-ibil, ibil, yeɛni d alɣem, nekkni ur nesɛi ara ccɣel-agi, rubbama di ṣṣeḥra llan, akka, neɣ di tmura nniḍen, tlata-yagi kan. Ur iǧuz ara ad nḍeḥḥi, ur iǧuz ara ad nexdem, yeɛni, l'uḍḥiya-yagi s ɣir tlata-yagi. Ur iǧuz ara. Tlata-yagi, tekcem, win ikeččem, a Saɛid, di lɣanam ikeččem, wagi, ama d aqelwac, ama kada, wagi ikeččmen di taɣaḍt, kada. Wagi ccerṭ amezwaru. Ccerṭ wis sin, ma yella d lmal amecṭuḥ, mu neqqar lɣanam-agi. Wagi ilaq yiwen kan ad t-izlun. Ur ttcaraken ara sin gar-asen. Ur ttcaraken axaṭer mecṭuḥ. D lḥaǧa, yeɛni, i yiwen kan. Axerfi, ad t-id-yaɣ yiwen kan ay yesɛun nniya n l'uḍḥiya. Yiwen. Ma yella d abeqri, yeɛni d tafunast, neɣ d azger, neɣ d, yeɛni lmal-agi ameqqran, wagi zemren ad cerken deg-s sebɛa. Sebɛa n lɛibad, sebɛa c'est le maximum. C'est le maximum. Sebɛa. Deux, trois, quatre, cinq, six, sept, jusqu'à sept. Ddaw iǧuz. Amek iǧuz keččini ad tezluḍ weḥd-k azger, neɣ tafunast, neɣ aɛejmi, iǧuz ad cerken sin, tlata, rebɛa, alamma d xemsa, sebɛa. Alamma d sebɛa. Bac ad nemsefham. Wagi ila lḥadit fell-as akkagi. Ccuraka di lbaqar ila sebɛa. Ilaq libil dak. Libil kif kif, daɣen nitni zemren ad cerken deg-s. Ɣef annect-agi, ad nuɣal i useqsi-agi i ɣ-yeɛnan mliḥ. Tura ma yella yiwen yefka-d idrimen, yefka-d idrimen kada, ilaq ad tili nniya n l'uḍḥiya yiwen, yiwen ay yiwen lajer-ines. Akkagi ur s-neqqar ara cerket acu n ma nefk d aksum ad s-tefkem, mais l'uḍḥiya-nni ad yawi nniya yiwen. Yiwen kan ay yawin, yiwen ay yesɛun nniya, yiwen kan. Akka ad d-nini as cerken, ad d-nini ur cerken ara. Ad d-nini wagi yefka-d idrimen, walakin l'uḍḥiya ixdem-itt yiwen s nniya yiwet, d netta ay yawin lajer n l'uḍḥiya. Ma yella d aksum, mbeɛd winna, am win i d-nenna zgelina, tataṣeddaq, neɣ ɣef annect-agi ccarika s lmeɛna-ines akka, ur iǧuz ara di lɣanam. Netta temmeslay-d yerna f uxxam, lǧiran. Tenna-yak win ay cerken ikerri, donc ikerri, yiwen kan i yezmer ad t-id-yaɣ, yiwen kan i yezmer ad t-id-yaɣ. Ur ttcaraken ara deg wannect-agi. Tefka-d daɣen akka asteqsi wis tlata, tenna-yak, tenna-yas-id temɣart-ines, ilaq ara tessirideḍ ama i kemm, ama i warraw-im, ṣṣabun deg wass n lɛid. Wagi d lumuṛ yellan di ddin, sired s ṣṣabun, au contraire, ma yella yiwen, yeɛni, yebɣa ad ineḍḍef iman-is mliḥ, yebɣa ad yessexdem ama d ṣṣabun, ama d shampoing-agi irkelli, ulac walu fell-as, iǧuz a Saɛid. Wagi d lḥaǧa yellan ara. Ur ttɛeṭṭil ara fell-as, ad d-iban. Tefka-d daɣen akka asteqsi nniḍen, nettat tenna-d d taxeggaḍt, tettxiḍ lkettan, asteqsi wis rebɛa, ur s-fhimeɣ ara akken iwata lḥal, terreḍ-iyi-d zagzag. Fehmeɣ d asxalef, yeɛni, mi ttxiḍin akkenni zigzag ad rren wa, ad xalfen wa, est-ce que iǧuz neɣ iǧuz ara, wagi, yeɛni, iǧuz akk lumuṛ-agi, xiḍ amek i tebɣiḍ, suffeɣ-it-id amek i tebɣiḍ, amek i k-yeɛǧeb, ama ulac, yeɛni, fell-as akk annect-agi. Lxyaḍa ulac, yeɛni, iǧuzen ara. Weltma-tneɣ i ɣ-d-isawlen, neɣ taneggarut-agi i ɣ-d-isawlen, tenna-k tettuẓum yal ass, tettuẓum kul ass. D acu kan, tesɛa yiwet lɛada diri-tt, i d-tenna, tenna-k sɛiɣ yiwet lɛada diri-tt, tenna-k ttɣeẓẓeɣ accaren-inu, neɣ setteɣ accaren-inu, tenna-k tikwal sseblaɛeɣ-ten ula di Remḍan, tenna-k ma d agla yewweḍ-iyi neɣ ala. Uqbel kan d acu ay d-tjawbeḍ, ad neṭṭef asteqsi-nneɣ. Alo? Axi fell-awen. Axi lɛafya, slam. Ǧamila si Tizi Wezzu. Naɛam a Ǧamila. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, nekk d temɣart-iw. Ṣafi, une année-agi ur neɛdil ara, ur nettemlaɛ ara. Et pourtant, d nettat i d-iḍelmen. Kul ma d lḥeqq akken lɛiṭ amecṭuḥ neɣ tameqqrant, ruḥeɣ ad s-demandiɣ les excuses, ad s-semḥeɣ, ruḥeɣ ad ɣafreɣ yid-s, tettarra-yi-d. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que ad kemmleɣ akkagi, neɣ d ayen i ma ruḥeɣ ɣur-s. Deg wussan nniḍen akk ur teɛdilemt ara? Nɛam? Deg wussan nniḍen akk ur teɛdilemt ara, siwa wass n lɛid. Ur neɛdil ara yakk, d acu qad iyi-d-ilaq ad lɛid ad truḥeḍ. Ṣafi, jamais d amek. Et pourtant, ur sɛiɣ acu xedmeɣ, d nettat i d-iḍelmen akken ad ruḥeɣ, ad s-iniɣ semmeḥ-iyi, ad ruḥeɣ zeɛma kan ɣafreɣ yid-s, ad iyi-d-terr, ad d-tini ur m-semḥeɣ ara, ulac ssmaḥ. Yelha a Ǧamila, yerbeḥ, ad tesleḍ i ccix. Tanemmirt-im. Weltma-tneɣ, ad s-id-nɛawed i usteqsi-agi tikkelt nniḍen, tenna-k ttuẓumeɣ yal ass, tenna-k d acu kan sɛiɣ yiwet lɛada diri-tt, tettɣeẓẓeẓ accaren-is, tenna-k tikwal même sseblaɛeɣ-ten ahat. Nedma d agla yeǧǧuz Remḍan-inu neɣ ala? Tura, tagi d lɛada aṭas i tt-yesɛan, ɛla kulli ḥal, a Saɛid, mačči kan weltma-tneɣ. Stress, tqellaq. Stress, tqellaq, kada. Tura yiwen ma yili yuẓam, ilaq ad il va faire attention. Ilaq ad ixdem, amek i qqaren tura, ad yerr ddehn-is. Ilaq ad yerr ddehn-is. Iwakken ur ikeččem ara s aɛebbuḍ-is ayen ur ilaqen ara. Nekkni neẓra ṣṣawm axaṭer-nni, ur ilaq ara acu ikecmen daxel. Ur ilaq ara, ama d lmakla, ama d aman, ama ayen illan. Wagi, ma tuẓameḍ, ilaq ad terreḍ ddehn-ik. Ma yella d lḥaǧa, yeɛni, akkagi icaren, yeɛni, ur teẓra ara, ṣṣawm-ines iṣeḥḥa. Ṣṣawm-ines iṣeḥḥa, s lxuṣuṣ ma yella d l'ayyam-agi mačči n Remḍan, am ass-agi n Ɛarafa neɣ ussan nniḍen, wagi ttafqen akk imusnawen, ma yella yiwen yečča déjà d lmakla i yečča, yeɣleḍ, fa inna Allaha aṭɛamah wa saqah. Wagi ma yella d lmakla. I yečča yettu. Yettu, idan ulac fell-as. Idan ma yella d lḥaǧa-agi n ccan kada, wagi ulac fell-as. Walakin ilaq ad terr ddehn-is. Ad terr ddehn-is. Mi Remḍan-ines, neɣ ṣṣawm-ines, tuẓumin-ines, iṣeḥḥa a Saɛid. Ncallah. Tenna-d diɣen akit asteqsi-ines wis sin, tenna-ak amek akken ad nexdem axemmar lwuḍu, teqqar-as-id yemma-s, ilaq ara ad tesfeḍeḍ udem-im, neɣ iḍarren-im, neɣ s tserbiṭ. Mi ilaq ad teǧǧ akken idammen, parce que acuɣer tesɛa ttwab ɣef wayenni. Yella akka deg lḥadit i d-iqqaren belli yiwen ma yetweḍḍa, yeɛni akk, yeɛni ayen i d-iffɣen seg udem-is, si tamart-is, neɣ s akkagi, yeɛni s ifassen-is akkagi, Rebbi yettsemmiḥ ddnub. Walakin mačči lmeɛna-ines ma yella yiwen yemseḥ-iten, ur s-yettsemmiḥ ara ddnub, abadan. Li'anna lwuḍu-agi i nxeddem nekni d lɛibada. Lɛibada. Lwuḍu d lɛibada. Tzemreḍ ad tettweḍḍeḍ, ur tettẓallaḍ ara. Tzemreḍ ad tettweḍḍeḍ, ad tkecmeḍ ɣer lǧameɛ. Tzemreḍ ad tettweḍḍeḍ, ad teɣreḍ awal n Rebbi. Lwuḍu-agi fi ḥedd datu d lɛibada. Idan, ula ma yella temseḥ, maɛlic, Rebbi ad s-isemmeḥ ddnub, u ad s-ikeffer seyyi'at, ur tesɛi ara fell-as, yeɛni. Ma bɣa ad temseḥ, ad temseḥ. Ǧamila tefka-d, yeɛni, yiwet tmuɣli ɣef lɛid telha, tenna-yak nekkini, tenna-yak deg wussan nniḍen akk, ur teɛdil ara nettat d temɣart-is. Ticki d-iwweḍ lawan-agi lɛid, ad truḥ ar ɣur-s, ad s-teḍleb ssmaḥ, ad tt-id-tɣafer. Nekni akkagi ad nfares tagnit-agi, justement, n Ɛarafa. Axaṭer aql-aɣ di Ɛarafa, u aql-aɣ di lɛid. Neẓra aṭas n laḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-iqqaren belli ma d-asen ussan-agi n Ṛebbi, icehhed fell-asen, ami d-nnan kra, Ṛebbi mi yeggul di surat Lburuǧ, wa cahidin wa machud. Wa cahidin wa machud. Aṭas i d-yennan belli cahid wa machud-agi d yawm lǧumuɛa wa yawm Ɛarafa. Yeɛni Ṛebbi ad icehhed d l'ayyam lmechuda, ayyam min ayyam illah. Wigad-agi yiwen, justement, ad ifares tagnit, ilaq ad iruḥ ad iẓur widak, yeɛni yegzem, neɣ widak ur yettemlaɛi ara yid-sen. Ilaq wagi ṣilat ṛṛaḥim-agi d lwaǧeb, bal ṣilat ṛṛaḥim ar ɣur-neɣ nekni muqaddasa. Iqeddes-itt Ṛebbi sebḥanu. Illa ula d yiwen n lḥadit akken yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqar-d deg yawm lɛid, yawm lɛid iqqar-asen irkulli imdanen i lmalayka, semḥem-asen, irkulli imdanen, ala widak, yeɛni, sɛan cceḥna gar-asen, ur ttemlaɛin ara, wigagi-nni-asen rǧut, rǧut ad nwali arma mlaɛan. Ma yella uɣalen, semḥem-asen, ma ulac, ur sen-ttsemmiḥem, rǧum akkenni. Ad yuɣal ula d lɛafw n Ṛebbi, lɣufran-ines, ad yuɣal muɛellaq, yettwaɛelleq, arama rran-d aḍar, arama wa iruḥ ar wa, arama msalamen, arama msamaḥen, arama, yeɛni, ikkes cceḥna, lbeɣḍ gar-asen, u Ṛebbi sebḥanu ad ten-id-iwali s tmuɣli n ṛṛeḥma. Akka i yella di lḥadit. Idan, ayen i texdem weltma-tneɣ Ǧamila, ilaq ad tkemmel. Ḥawzen-d, ur d-ḥawzen ara, nekkni ur nettḥewwis ara nnatiǧa. Nnatiǧa ɛla Allah subḥanah. D Ṛebbi i d-iheddun lɛibad-is, ad ihdu Ṛebbi, ncallah, lɛibad-is. Allahumma amin. Ad neṭṭef asteqsi nniḍen. Alo? Alo? Alo, salam ɛalaykum. Salam wa rahma, salam. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni. Yerbeḥ, am d-isel. Lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir, kem iɛuzz Ṛebbi, anɛam. Bɣiɣ, ma tessneḍ lecyax akkagi i d-iqerben, i d-tefkeḍ numéro-nsen. I wacu, a weltma, yeɛni? Acu, yeɛni, teḥwaǧeḍ? Wigad i d-iqerben akka ɣer ɣur-neɣ, nebɣa safi kan lawi akka deg uxxam. A weltma. Ẓriḍ, a weltma, eǧǧ-as-id numéro i Sliman, i yellan ɣer tmacinin, neɣ in-as am d-yefk numéro n ccix, am t-id-yefk, mi am d-yessiwel, neɣ s-tessiwleḍ, ad tembaddalem numéro-wat. A ccix, nehder-d ɣef lɣufran. Nehder-d, akka, nenna-d ṣilat ṛṛaḥim-agi d ayen. Tura tenniḍ-d yiwen, tenniḍ-d ilaq ad tekkes cceḥna. Nekkni aṭas i yettemɣafaren, xas ad innaɣ akka d yiwen, ad ruḥen kan ad msalamen, ad mɣafaren, juste kan ass-nni lɛid. Mi tɛedda lɛid-nni, ad uɣalen amek llan. Ad uɣalen amek llan. Nekkni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesselmed-aneɣ, yesteɛlem-aneɣ, yenna-d: "Innama l-aɛmal bin-nniyyat." Ṛebbi wakken ad ɣ-isemmeḥ, ilaq ad tili nniya teṣfa. Ilaq ad ṣfun wulawen. Labud ad nṣeffi ulawen. Mačči d awal ad ruḥ ar ɣur-s neɣ ad d-yuɣal, la. Ilaq ad nṣeffi ulawen. Lmeɛna-ines, ur ilaq ara ad rreɣ daxel n wul-iw. Ur ilaq ara ad rreɣ daxel. Ilaq ad d-kkseɣ ayen yellan, u as-iniɣ semmeḥ-iyi, ncallah ulac acu yellan, akka. I wakken Ṛebbi, xaṭer Ṛebbi yeɛlamu ssirra wa axfa. Ṛebbi yeẓra sser, u yeẓra ayen yellan deg wul. Ɣef annect-agi, mačči wagi lmeɛna-ines n ttawba. Ttawba, yeɛni, a xuya Saɛid, ma ilin gar sin, ma mṣalaḥen, ilaq ad ilin ad nṣeffi ulawen. Uqbel iles, ilaq d ul, ilaq ad iṣeffi bnadem, ad iruḥ ur yettarra walu deg wul-is, u ad iḍleb ula Ṛebbi, i winna ad s-isemmeḥ. Akka i d-qqaren imusnawen. Yeɛni, win akken i iḍelmen, neɣ win i iḍelmen, ad iḍleb Ṛebbi wa k-as-isemmeḥ. I wakken ulawen ad uɣalen, ad reḍben, ad yuɣal Ṛebbi subḥanu, ad d-isemlil ulawen, ula ma iɛeddi lmunasaba. Ad uɣalen amek llan zik. D wa i d lmeɛna-ines amṣaleḥ. U wagi d ccerṭ ḍaruri deg wass am wass-agi, medden ruḥen ad ḥuǧǧen, medden akk ad sen-semḥen, medden sufella n Ɛarafa, medden ad ṭalaben, ad suturen s Ṛebbi, ad ttrun. Ass am wass-agi, imusnawen qqaren ilaq yiwen ass-agi ad ittru ɣef iman-is, ad ittru ɣef wacu yexdem n ddnub, ad iqerreb ɣer Ṛebbi subḥanu, i wakken Ṛebbi subḥanu ad s-isemmeḥ ass-agi. Ccɣel amzun ma yella yiwen ur isemmeḥ Ṛebbi ass-agi, ulac ma s-isemmeḥ ass-a u d azekka. Xaṭer azekka d lɛid, ass-agi d Ɛarafa. Akken ileḥḥun, akken itteddun, ilaq yiwen ad iṣeffi akked Ṛebbi subḥanu, tagi d ddunit, ass-agi yella, azekka ula ḥedd-it, ass-agi d kečč i yellan, azekka ula ḥedd-ik. Idan, yiwen ad iṣeffi akked Ṛebbi subḥanu, mbeɛd nenna-d lhidaya ar Ṛebbi subḥanu. Akka, Saɛid, wagi d lmeɛna-ines aṣeffi n wulawen. Yeɛni wagi d lmeɛna-ines, d wa d lmeɛna. D wa, hada huwa. Nesɛa asiwel nniḍen. Alo. Axir fell-awen. Axir lɛafya, slama gma. Lmeɛna-ines, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef tuẓumin n wass n lǧemɛa. Yawm lɛarafa. Aṭas i k-yeqqaren ilaq ad ternuḍ lexmis. Akka. Ass-a, diɣen, llan kra lecyax n tudrin, ɛla kulli ḥal, fell-i, mi ara d-dɛun, ttadren-d lwali ṣṣaleḥ. I leɛnaya n saddat d lawliya. Ma ferqen-aɣ wi lxir, ad ɣ-d-yaweḍ wayla-nneɣ. Ur ḥṣiɣ ara s tjuz wanect-agi. Ṣalid. Acu usteqsi wis tlata? Asteqsi wis tlata, ṣalat ccfaɛ d lewtr, lmuṣella. Lmuṣella, alors, akka di qwa lɣaci akkagi, lǧanaza, par exemple, ttẓallan lɛica deg uxxam, ttẓallan ccfaɛ d lewtr, lǧamaɛa. Yeǧǧuz neɣ yeǧǧuz ara? Yerbeḥ. Saḥit. Tanemmirt-inek, tura ad tesleḍ tiririyin neɣ i lejwabat, tura ad teslem akk lejwabat-nwen. Mbeɛd, ma iɛeddi yid-neɣ Farid Ɛacuri, neɣ mbeɛd ma s-d-nsel i Farid Ɛacuri deg uzwel n uɣmis wis sin n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu.